Калядаваць, як раней калядавалі нашы бабулі, дзядулі. Паглядзіце, якія ў нас калядоўшчыкі. Ой, ладныя, ой, добрыя. Ой, чыя та дачка, як я гадачка, святы вечар добрым людзям. Я на хату пайшла, сені зазялі, святы вечар добрым людзям. Сені зазялі, паны стаялі, святы вечар добрым людзям. Ці ты царона, ці каралеўна, святы вечар добрым людзям. А что это стало? Моя коза сдохла, пропала. Ну-ка, несите колбасу, а то вам хату растрясем. А яблоки она есть? Яблоки, конечно, у нас и яблоки, и мандаринки, и апельсинки есть. У нас коза добрая. Ну-ка, ну-ка, козы. Ну-ка, ну-ка, так. Гляньте вы, гляньте. Ой, давайте похлопаем. Сморгонскую акадэмію скончыў. Ну-ка, Мішка, пакажы нам, калі ласка, ці не, як ты там вучыўся ў сваёй акадэміі. Як у панядзелак дзеці ў школу раніцы ідуць. Цяжка, складана ім. Не хочуць яны ні ісці ні ў дзіцячы садок, ні ў школу, нікуды не хочуць. А як жа ў пятніцу яны вяртаюцца са школы? Ось як вяртаюцца, ось як вяртаюцца. Ой, як добра вяртаюцца. А пакажы нам, Мішка, калі ласка, як дзяўчаты перад люстэркам ласуюцца, рыхтуюцца на танцы. Ай, вусны малююць, а вочкі, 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 а вочкі таксама. Ай, паглядзіце, які Мішка. О-хо-хо-хо. Ну, пахлопаем Мішкі нашы. А пакажы нам, Мішка, як яны потым на дыскатэках, на танцах танцуюць, танчаць нашы дзевачкі. Пахлопаем Мішкі. Дзякуй табе. А яшчэ ў нас ёсць цыганачка. Цыганачка ў нас ладная. Будзеш ты здаровы, як рыжык баровы. Увесь год бачу, бачу, праўду кажу, праўду кажу, праўду. Што яшчэ поспехі, так, ёсць. Машинка новая, вось тут, бачу, бачу, машинку новую купяць, а дакладна. І канструктор таксама бачу. Ой, шмат цікавага чакае, галоўнае дачакацца. Яшчэ хто жадае, мы толькі праўду кажам. Давай, бежи, где там наш хвостик? Хвост, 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 хвост. А мы все переворачиваемся. Раз, два, три, скок. Так. Разумничка моя, ножки. И пошли. Шел козел, наш козел, по хлопца девок запрашал на веселечко. Запрашаю я. Кого? Кого ты запрашаешь? Кого будешь запрашать? Доктора, лекаря. Адкажы, ваша. Бе, ну дзе хвост наш, дзе хвост? Так, ты становишься раз, два, три, скок! Дед Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз! С Новым годом! С песней, елкой, карагодом! Подросли, большие стали. А меня-то вы познали? Да? Ці познали. Кто пришел на вас? Кто это? Дед Мороз. Дед Мороз. Молодцы! Это вочки. Показываю Деду Морозу вочки. О, Так, это носик. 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 Это ротик. Мне подарил. Это ушко. Ушко. Это мамина дочушка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Молодцы! І хутка Новы год, і кожны сустракае па магчымасцях яго. З кілішкам у руцэ, ці з будай на рацэ.